Shalom, selamat malam. Berngi enda sibenaken ka pekan doata wari si peteluken. E maka sope denga kita masuk ku pekan doa, endeken kami kari sada lagu ras-ras kita rende kerina. Engkau ada bersamaku di tiap musim hidupku. Tak pernah Kau biarkan ku sendiri. Kekuatan di jiwaku adalah bersamamu. Tak pernah kuragukan kasih-Mu. Bersamamu, Bapa, kulewati semua perkenanan-Mu yang teguhkan hatiku. Engkau yang bertindak, memberi pertolongan. Anugerah-Mu besar melimpah bagiku. Shalom. Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, si bengketi ka me pekan doanta wari si peteluken. I bas pekan doanta enda iajuk kita kerina gelah ertoto guna perpulungenta. Sebab tek kita maka pertoton banci mabai perpulungen reh ersadana i bas ndahiken dahin si enggo iampeken Dibata man banta. Janah gegeh pertoton pe banci mabai perpulungenta tetap setia i bas ndalanken pendilo si enggo ialoken i bas Dibata nari. Marilah sipersada ukurta radu ras kita kerina ertoto man Dibata arah paksa tenengta, paksa teneng si benaken. Paksa teneng enggo dung. Mari dage sipuji Tuhan, radu ras kita ngendeken Ende-enden i bas Kitab Ende-enden nomor 244 ayat 1, siulih-ulihi kari telu kali. Tusur min, o Kesah Tuhan, bengket ku pusuhku e, maka kata si nisuan turah ras erbuah pe. Kam i bas Dibata nari, kepkeplah ukurku min, pasu-pasu pendahin, maka aku genduari ndaram tuah si tetap, alu ate si telap. Sipebadiaken kebaktinta i bas paksa enda, i bas gelar Dibata Bapa si mada kerina si nasa lit, i bas gelar Jesus Kristus si jadi ulu pertoton, ras i bas gelar Kesah Si Badia si jadi penampat i bas pertoton. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas AnakNa Jesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Amin. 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 Rembang reh ku je kapiten kapal, e maka nina man juna, "Kuga maka kam tunduh saja? Kekeken, ertotolah man Dibatandu, mbera-mbera perdiatekenNa kita, maka ola kita bene." Kekelengen Tuhan, enggo sibegi kata Dibata si ningetken pusuh kalak si ertoto arus bersih i lebe-lebe Dibata. E maka mari siendesken dirinta alu ngendeken Kitab Ende-endenta 412 ayat 1 saja. Bas totoku endesken geluhku, ku Tuhan si njayap kegeluhen. Begiken min pingko-pingkongku, Tuhan, la mberat bahan kegeluhenku. Kundul kam perpulungen. Bengket kita ku bas responsoria. Dibata kap ulu pertoton kalak si erkiniteken. IbegikenNa pertoton kalak si erlebuh man baNa. Dingen ijabapNa kalak si ertoto mindo penampat man baNa. Ipujilah Tuhan arah pertotonndu, ituduhkenNa keleng ateNa man kalak si erlebuh arah pertoton. Ermengkak ras ertoto, em kegeluhen si payo, bas Kristus keriahenta, meteruk ukurta. I bas senang tah susah, kecibal geluhta. Pujilah Tuhan, kataken bujur alu bulan ukur. Bengket ka kita ku bas kegeluhen manusia i bas pertoton. Kekelengen Tuhan, pertoton e me palas kinirsadan perpulungen, sabap kuasa Dibata si erdahin i bas perpulungen e. Biak erbana-bana, megati kal mahansa kegeluhen perpulungen lanai erdiate sapih-sapih ia, seh maka kinirsadan perpulungen pe lanai erpalasken pertoton. Kekelengen Tuhan, marilah siakuken tole kelepakenta man Dibata arah pertoton i bas pusuhta, ibereken kesempaten man banta. Turang ras senina si ikelengi Tuhanta Jesus Kristus, alu pusuh si getem dingen dem pengakun dosa, marilah siendesken dirinta man Tuhan i bas kerina kelepakenta, alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 462 ayat 1 saja. Sialoken berita kerna Dibata ulu pengarapen manusia. Dibata erkeleng ate kap man kalak si erkadiola nandangi salah ras lepakna. Nina Dibata, "Kalak si ngkelengi Aku, Kukelini kap, dingen kalak si ngakui Aku kap Tuhan, Kukawali kap ia. Adi erlebuh ia man bangKu, Kualoi me ia. Tupung ia i bas kiniseran, Aku kap ras ia. Aku kap si mulahi ia dingen si permuliakenca." Tuhu-tuhu malem kal ateta, sebab Dibata kap ulu pengarapen kalak si erkiniteken. E maka mari sipuji Dibata alu rende kita Kitab Ende-endenta 360 ayat 1. Sope denga sialoken Kata Dibata i bas paksa enda, mari sipindo gegeh ku Tuhan, ertoto kita. Malem ate kami, i bas tek kami Tuhan tetap nemani perdalinen kegeluhen kami. ItaruhkenNdu kami bengket ku bas kebaktin pekan doa kami i bas berngi si peteluken. Bujur Bapa, tetap kami tek maka keleng ateNdu kami, ngajari Kam tetap kerna uga kami arusna erdiate arah pertoton kami. E maka guna reh tangkasna kataNdu i bas kami, i bas paksana kemahenNdu nehkenca pe, radu ras kami ikuasai dingen iajari Tuhan alu KesahNdu si Badia. Gelah alu bage terang kataNdu, malem ate kami ngalokenca, meriah ukur kami ngelakokenca pe. Enggo kami sikap, o Bapa, ngerana Kam pakeken kemahenNdu. I bas Jesus Kristus, ersembah ertoto kami man baNdu. Amin. Mejuah-juah perpulungen kekelengen Tuhan. Shalom. Salam sehat Indonesia. I bas berngi enda, i bas paksa enda, ertoto guna perpulungen. Enda jadi temanta. Isuratken i bas kitab Epesus 1 ayat 15 seh 23. Iogeken kami man banta pertoton Paulus. Erkiteken si e, kenca kubegi maka kam enggo erkiniteken man Tuhan Jesus, dingen keleng atendu man kerina anak-anak Dibata, la aku erngadi-ngadi ngataken bujur man Dibata kerna kam. La aku lupa notoken kam. Kupindoken man Dibata Tuhanta Jesus Kristus, Bapa si ermulia, gelah iberekenNa man bandu kesah kepentaren dingen ipetangkasNa diriNa man bandu, gelah itandaindu Ia. Kupindo man Dibata, gelah italangina pusuh peratenndu, gelah terang pengangkanndu. Alu bage, banci tehndu kai si banci iarapkenndu i bas Dibata si ndilo kam. Bage pe gelah itehndu maka seh kal buena erta-erta si mulia si isikapken Dibata man anak-anakNa. Ras gelah itehndu maka seh kal belinna kuasa Dibata erdahin i bas kita si tek man Kristus. Kuasa si erdahin i bas kita e bali ras kuasaNa si mbelin, si ipakeNa asum Ia mpekeke Kristus i bas si mate nari. Janah ipekundulNa Ia arah kemuhenNa i bas ingan si meganjangna. Kuasa Kristus e ndauh kal ganjangen asangken kerina kuasa pemerentah ras penguasa si la teridah, dingen ganjangen asangken kerina pemimpin ras tuan-tuan si la teridah. Janah pangkatna ganjangen asangken kerina pangkat si terbelasken, subuk i bas paksa enda, bage pe i bas paksa si reh pagin. Dibata namaken kerina si nasa lit ku teruh tapak-tapak nahe Kristus, janah ibereken Dibata Ia man perpulungen jadi kepala i bas kai-kai pe. Perpulungen e me kula Kristus, janah kula e me si engkuhi Ia, janah Kristus me si engkuhi kerina si nasa lit subuk i japa pe. Sada hal lebe, perpulungen si nikelengi Tuhan, kita enda, genduari enda, e me kap kula Kristus. Bagin i bas Kristus. Kinilitenta e me kap guna engkuhi, agar tubuh Kristus itu menjadi utuh. Uga carana? Cara i bas kita engkuhi kegeluhenta, gelah banci kuh kula Kristus e, salah sadana e me kap banci erdiate kita man kalak si deban. Sope denga si terusken ngerana kerna Kata Dibata enda. Adi ngerana kita kerna hubungen Dibata man banta, labo hubungenta ku Dibata, tapi hubungen Dibata man banta, ntah pas kari kapndu ntah lang, tapi ate kami ngandingken, me biasa kita man darat ah, ntah pecel lele, ntah ku rumah makan apai. Reh pengamen. I bas reh pengamen, sieteh nge enda sura-surana maka adi reh pengamen, pasti lit si niarapkenna bas kita nari, me bage biasana. Tapi ate kami cubaken ngatakenca man bandu. Me lit kang si la berendu. Me lit kang peturutndu saja, lenga denga pe dung lagune, ntah uga akapndu, "Maaf Pak ya, maaf Mas ya," nindu. Engkai maka bage? Tapi lit kang labo surakenndu reh pengamen. Tapi reh pengamen e, rende ia, tutus atena ngendeken ende-enden si babakenna ndai. Biasana mungkin ntah 500, ntah 1000 gelah enggo mere saja kap. Tapi erkiteken tutus atena ngendeken ende-enden ndai, mejile kapndu. Erkesehen kapndu, la kam biar-biaren, la kapndu rugi merekenca lebih. Engkai maka bage? Engkai maka nggit kam mere lebih? Tentu mulihi, sebab lit ketutusenna ncidahken maka perlu kal ia penampatndu. Akap kami, adi ngenen arah kai si enggo ituriken kami ndai, banci bage mungkin sikataken uga Dibata nandangi kita. Yakin kami bas kegeluhenta seh buena keperlunta. Ntah kai deba perluna kita. Bahkan maun-maun lenga ka dung keperlunta si enda, enggo ka mindo ka keperlun si deban. Tapi ate kami ngatakenca i bas kita mindo kebutuhenta, i bas kita ateta ngarapken perkuah ate Dibata, uga nge kita i bas nguji ketutusenta erdibata. Nguji ketutusen erdibata tentu salah sadana ndai me bage arah ertoto ras erdiate. Ertoto ras erdiate. Tentu ndai pe iperdiateken uga pengamen ndai. Dibata pe bage kang natap ku kita kap kami. PerdiatekenNa uga kita. Apakah kita itu hidup dengan ego kita sendiri? Bicara ate kami ngatakenca ngerana kita kerna ertoto ndai. Dirinta saja, keluarganta saja, keperlunta saja, jangta saja, dari aku ke aku, dari aku ke aku, dari egoku ke egoku. Tapi la kita pernah ndarat. Bahkan mungkin sentabi kami ngatakenca man bandu kam perpulungen. Banci saja ka, eda kam mekatep nge kita bas gereja lah, bas PA lah, bas perpulungen jabu-jabu lah. Lit paksana maka kita je nehken pertoton syafaat, me bage. Lit paksana kita nehken pertoton syafaat, itu doa yang sudah dipersiapkan, yang bukan kita mungkin yang membawa, tapi entah pertua, entah diaken, entah pandita, me bage. Ate kami ngatakenca banci saja i bas pertoton e pe tempa nge pitpit matandu. Tempa nge tungkuk takalndu e, tapi tah ku ja ukurndu. Ntah kiam-kiam, ntah gawah-gawah. Pokokna begi, Bapa kami si ni Surga, kelang-kelang e ntah uga, seh kari ku pudi, amin, je medak ka matandu. Tapi kai si nitotoken ndai banci labo je kam. Ertoto kami nandangi kekelengen kami bapa si anu si sangana ampar bas rumah sakit. Banci lo tehndu, lo begindu pe. Ertoto kami bas paksa genduari enda Tuhan, mbue kal usaha-usaha perpulungen si sangana la erdalan. E pe banci lo diatendu pe. Engkai? Sebab la ikut kam mindo bas pertoton, lang da kam bicara totoken sitik pagi anak kami ujian pandita dingen da kam timaindu katawari totoken pandita. Payo talang kam du bage ya. Timaindu katawari kari sehna toto ndai tendu. E maka da kam sangana ertoto ka kami kerna nande si anu, o Tuhan Dibata. Iya, ida kam banci lebih kap du tutusna ertoto ndai. Kenapa? Karena itu kebutuhan. Bas wari sendah enda, Paulus mau mengajar kita tidak seperti itu. Paulus mencoba mengajar kita, membawa kita. Kai nina ndai, kenca kubegi kerna kam, kenca kueteh kerna kam, tutus atendu erkiniteken. Je ersuruh ukurku. Ersuruh ukurku. Janah i bas ersuruh ukurku kutotoken kam. Gelah kai? Gelah kai si enggo iangkandu, gelah kai si enggo datndu ndai tambah. Pengenalan akan Tuhan itu akan lebih bertambah lagi. Banci saja kap i bas perpulungen Epesus ngaloken kerna Tuhan e. Payo memang lit ketutusenna, tapi mungkin pemetehna kerna Dibata ndai langa uga kal bagesna. Nah, Paulus mendoakan jemaat itu supaya jemaat lebih mendalam pengenalannya akan Tuhan itu. Turiken Paulus ndai uga luar biasana Tuhan e. Ketika kita seringkali memakai kata maha untuk memakai keberadaan Tuhan, enda me si ituriken Paulus, siapa Tuhan itu? Tuhan adalah maha dari semua maha yang ada. Beda ras mahasiswa. Me bage, mahasiswa, maha guru, mahan ka ia. Jadi, ate kami ngatakenca i bas enda, ada kepedulian yang sangat mendalam. Banci saja bagenda, "Ia ah, enggo totoken gia si anu ah ndai, Pandita. Ia pe lo pernah bagenda, ia pe lo pernah erdiate, ia pe bage kang, ia pe bagah kang." Memang mungkin berbeda dengan keberadaan jemaat Epesus, tapi kami mau mengatakan hari ini kita mau diajak, mudah-mudahan dengan kepedulian kita melalui doa kita, ada perubahan. Ada perubahan yang terjadi di mereka. E maka i bas si enda, perpulungen si nikelengi Tuhan, mari dage erlajar kita kerna uga Paulus i bas ia ncubaken ngatakenca man perpulungen Epesus, "Keleng ateku kam." Berarti berdoa adalah mencoba menyambungkan tali kasih Allah kepada siapa yang kita doakan. Banci saja lenga nyambung, bali bagi lampu i tengah-tengah rumahta, me lit saklarna, lit stop kontakna. Adi lenga sipecek saklar ntah stop kontak ndai, lenga gara lampu e. Bisa saja selama ini hubungan yang kita mau doakan dengan Tuhan itu belum tersambung, dan kitalah yang dipakai Tuhan menjadi alat penyambungnya. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan, mari i bas si enda sicubaken manjar-anjar. Ya, aku kan sudah berdoa buat keluargaku. Sebagai suami aku mendoakan istriku, mendoakan anak-anakku, mendoakan mertuaku, mendoakan adik abangku, kakakku. Jenari banci saja sikataken, aku juga sudah coba keluar, bukan hanya di lingkup keluarga kami, tapi kade-kade kami. Mari hari ini kita mencoba melihat daftar-daftar doa kita kembali. Ya. Dan hari ini Tuhan kasih PR. Tuhan arah pekan doanta mereken PR tambahan man banta. Uga kita banci menambah daftar doa kita. Menambah daftar doa kita. Lo pala bagi PJJ kal kita ntah PA-PA isukuni ka, apai deba si ban totonken, kai deba si ban totonken, lang. Banci saja, yakin kami, i bas gerejanta masing-masing, termasuk bas kita Karawaci enda, lit grup WA PJJ, lit grup WA Mamre, lit grup WA Moria, lit grup PA, macam-macam je kerina. Banci saja. Aku sepe kap momon sangsi ka ngaku, lit grup WA pe daka bajing seminggu sekali maka sibuka. Adi aku tiap wari. Tiap wari kuserseri, piga kin grup lit bas aku, kuserseri kerina. Kunen sada persada kai kin lit beritana je. Janah arah si e paling tidak banci aku notoken perpulungen. Arah je paling tidak banci aku ntah mengkomunikasiken kai ateku si kusehken. Adi lit perpulungen sakit, banci telpon. Bahkan piga-piga paksa, labo sekali dua kali, labo iteh kami ntah ja nari ka datna nomor kontak kami, doh-doh nari. "Pendeta, bisa enggak saya minta didoakan?" "Ja kin kam?" ningku. "Papua." La kap ndeher e. Sitandan pe kami lang. Tapi pindona itotoken. I bas notoken si bage, mungkin kam ngatakenca, "Kami dahinndu, Pandita." Bukan persoalan pekerjaan, bukan persoalan jabatan, tapi berdoa itu persoalan hati. E maka lit ka ngerusur adi ngerana kerna pertoton, nda kam macam-macam kerna ertoto enda. Lit deba nina, "Pangen aku tembak asangken suruh maba pertoton." Lo pada notoken kalak si deban, notoken diringku pe aku la beluh. Nah, hari ini PR kita me bage. Aku piga-piga kali bas ngajari perpulungen atena bengket jadi kalak Kristen. Saya mencoba mengajar mereka berdoa dari kata makan. "Tuhan, saya makan." Tuhan, saat ini saya makan. Tuhan, berkati saat ini saya makan. Dari tiga kata, empat kata, lima kata, dungna bage enggo terbiasa ia, "Tuhan, berkati makananku dan berkati keluargaku. Tambah ka Tuhan, berkati makananku, keluargaku, dan berkati juga teman-temanku." Terus bertambah. E maka berdoa sebuah latihan iman. E maka adi labo kita pernah latihan. Yakin aku dah kam Lionel Messi, piga kali enggo jadi Ballon d'Or enggo datna. Enem me, enem kali datna enggo pesepak bola terbaik babo doni enda. Tapi cubaken 3 bulan enda la ia latihan. Rempet pagi suruh tanding bas Piala Champion. Banci bola e pilihan ibu tertipakna. Salah penipakna bola e. Berarti berdoa juga harus terus dilatih. Berdoa juga harus terus belajar. Meningkatkan bukan hanya diri kita, keluarga kita, tapi keluar dari diri kita. Benaken arah PJJ-nta, benaken arah gerejanta, benaken arah lingkungan i ja kita tading. Kai ka i bas paksa genduari situhuna seh buena topik-topik doa si banci sibuat bas paksa genduari enda. Soal labo sieteh denga katawari ngadina Covid enda. Me bage, lit ngatakenca awal Juni, awal Juli, lit ngatakenca Agustus. Sebenarnya tabungan doa kita cukup banyak. E maka bas wari sendah enda perpulungen kekelengen Tuhan. Ate kami mbabai kita menjadi Paulus-Paulus kecil dalam kehidupan kita. Menjadi Paulus-Paulus yang peduli dengan kehidupan orang lain. Menjadi Paulus-Paulus yang siap mendoakan mereka bagi kata kami ndai. Banci saja mungkin si dekah enda ntah beber-beber kinitekenna, tanggung-tanggung kinitekenna, bahkan lengar kiniteken, tapi jadilah penyambung kasih Tuhan. Mbera-mbera arah kinierdiatenta ertoto nandangi perpulungen. Ertoto nandangi kecibal perpulungen. Bagi ndai kataken, kita ngkuhi pertoton e gegeh i tengah-tengah kegeluhenta. Kami rusur ngatakenca, doa adalah nafas hidup orang beriman. Orang yang tidak berdoa, imannya sama dengan mati. E maka gelah ula kita jadi mayat hidup, walaupun identitas Kristen. Mari terus melatih berdoa, berdoa dan berdoa, peduli dan peduli. Tuhan masu-masu kegeluhenta. Amin. Ertoto kita. Bujur, o Tuhan, i bas paksa enda Paulus ngajari kami uga arah kiniteken kami kerna kekelengen Tuhan, enda banci labo guna kami saja. Juna pe isuruh ertoto man Dibatana guna keselamaten kalak si deban. Bagem salah sada dahin kami. Enda isehken Tuhan man kami, ajari kami, Bapa, gelah ngasup kami ngelakokenca. Bujur, o Tuhan, i bas Yesus ertoto kami. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, mari radu ras kita kerina tedis. Ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina ingan ras paksa i doni enda ninta dage, "Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petelu wari enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, jenari bas si sibar kuasana, jenari reh pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam. Paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen e. Lit kalak melumbar mere, tapi tambah-tambah kebayakenna. Lit kalak degil, tapi tambah-tambah kemusilenna. Melumbarlah mere, maka kam reh bayakna. Sampatilah kalak, maka kam pe isampati. Tupung kita ngendesken persembahenta, rende kita i bas Kitab Ende-endenta 171 ayat 1 saja. Gelar Tuhan Yesus Kristus, isisi rasa lalap. Gelar Yesus maba dame, keriahen si tetap. Pemasu-masuna lit me man kerina manusia. Idilona kita kerina ku bas kesenangen e. Mari ras kita ertoto. Igejapken kami, Tuhan tetap nemani ngarak-ngarak masu-masu kegeluhen kami. Bujur, o Tuhan, i bas kerina kiniulinNdu. Bujur, Bapa, i bas kesempaten i ja kami iberekenNdu guna banci ersembah ngataken bujur. Mekuah ate Tuhan aloken pasu-pasu persembahen kami. Aminna gia banci saja langa metunggung iakap Tuhan. IajariNdu kami, Bapa, gelah ngasup kami mpekena-kena kegeluhen kami, khususna i bas ersembah ngataken bujur man Tuhan, dandanken belinna perkuah ateNdu. Pasu-pasu kami i bas kegeluhen kami, i bas kami ndalani wari-wari kami, kesehaten daging kula kami, pendahin-pendahin si nidalanken kami, khususna kerna kesehaten kami, gelah arah kerina rupa-rupa kegeluhen kami, Bapa, reh ngasupna kami erpengendes ngataken bujur man Tuhan. Jenari sue bagi kai si niarapkenNdu i bas berngi enda, lit gegeh kengasupen man kami lako ertoto la terjeng kerna keperlun kami pe. Tapi ertoto kami kerna kai si lit i sekelewet kami. Perlebe tetap kami ertoto kerna perdalanen kegeluhen gereja Tuhan. Arusna min, o Bapa, enggo erkedungen perdalanen sidang sinode, tapi erdandanken situasi ras kondisi. Lenga denga ieteh, ntah banci nge enda ilakoken i bas tanggal 7 seh 11 Juni, sebab kerina ngidah perkembangan si lit i tengah-tengah bangsa ras negara kami. Tapi tek kami bas kerina situasi si terjadi i bas perdalanen kegeluhen gereja. Gereja tetap erdalan i bas ndahiken dahin-dahin si iendesken Tuhan, baik i bas dahin kesaksin, kinirsadan, bage pe pelayanen. Janah i bas paksana, adi enggo banci pagi ilakoken sidang sinode, terpilih ka pengurus sinode si mbaru, jenari iumputi ku bas sidang klasis, i bas si enda pe terpilih ka pengurus klasis. Kerinana enda jadi alat Tuhan lako tetap banci ndahiken sura-sura Tuhan. Garis-garis besar pokok pelayanan gereja Tuhan, arah kerina anak-anakNdu si ipake pilihNdu, banci terus ndalanken kai si enggo nisuraken Tuhan arah gerejaNdu. E maka Bapa, Tetap kami si masu-masu kegeluhen perpulungenndu i japa pe. Sitek kami tetap ertoto kerna situasi bangsa ras doni enda, gelah banci lampas nadingken kegeluhen doni enda COVID-19. Si i jah i je mbue imbasna ku tengah-tengah kegeluhen kami, i bas pendahin, i bas kesehaten, i bas pencarian ras si debanna. Bapa, ajari kami arah kiniliten kami pe, arah pasu-pasu si sedekah enda enggo ibereken Tuhan man kami. Ngasup ka kami nehken kinierdiaten kami. Paling tidak arah pertoton kami. Mediate kami arah pertoton kami, alu ngendesken kekelengen kami, senina turang kami, kade-kade kami, bahkan si labo itandai kami. Sebab tek kami, o Tuhan, arah pertoton e jumpa kami ras Kam, ipejumpaken kami, sitotoken kami ras Kam. Radu ras kami ngaloken keleng ate Tuhan. Bujur Bapa, tetap kami ertoto kerna pemimpin-pemimpin bangsa kami, pemimpin-pemimpin doni enda, tenaga-tenaga medis kami, si terus berupaya berjuang lako banci nehken kekelengen nandangi anak-anakndu si terpapar virus COVID, ODP, PDP, gelah tetap ia megenggeng, tetap ernalem man Tuhan. Si bas paksa pinakiten pe, baik i bas terpapar virus COVID-19, i bas status ODP ntah PDP, bage pe i bas paksa-paksa ikenai pinakit si deban, tetap Tuhan pengendesen kami. Kam Tuhan si ngasup nampati kami. Bujur Bapa, ertoto pe kami Tuhan, nandangi keberlangsungen perdalanen pelayanan gereja, khususna GBKP Runggun Karawaci. I bas nehken tanda kesaksin ras kinirsadan man perpulungen pe, tetap ipasu-pasundu. Khususna i bas perdalanen pekan doa kami, ku bas wari si peempatken pe, Tuhan tetap masu-masu gelah tetap banci erdalan alu mehuli. Bujur Bapa, enggo seh kami ku ujungna i bas perdalanen kebaktin kami enda, Tuhan si tetap masu-masu kegeluhen kami. Sebab reh kami ersembah ertoto, ngataken bujur ku Tuhan, i bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari perpulungen kekelengen Tuhan, radu ras kita kerina tedis. Sisehken perpadanenta, perpadanen manusia kempak Dibata. Tetapkenlah ukurndu ertoto man Dibata. Sebab Dibata megiken pertoton kalak si alu tutus dingen bujur erlebuh man baNa. Erpadan kami, Tuhan, ipetetap kami ukur kami lako ertoto ras erpengendes man baNdu. Kalak si erkiniteken lanai ertoto guna dirina saja, tapi ertoto pe ia guna perpulungen ras kalak si deban. Erpadan kami, Tuhan, irakut kami kinirsadan kami perpulungen arah pertoton kami, gelah pertoton e mahansa kami nggeluh sikeleng-kelengen, sisampat-sampaten i bas maba baban si mberat e. Gelah reh tetapna ukurndu i bas nehken perpadanenndu man Dibata. Radu ras kita muji Tuhan, Kitab Ende-endenta nomor 75 ayat 1 saja. Tetapkenlah ukurta ngikutken Siajari Tuhan Yesus ras kita ertoto, ninta dage. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba ku bas percuban, tapi olangilah kami i si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkat dingen bengketlah ku bas kegeluhenndu. Ersaksilah kam man doni enda kerna Dibata ulu pengarapenndu. Guna jadi gegehndu alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ris nalsal i babondu janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam janah malem atendu ibahanNa. Amin. Shalom. Salam sehat Indonesia. Salam sehat. Senina ras turang, meriah ukurta pekan doa berngi si peteluken enggo banci idungi i bas pimpinen ras pasu-pasu Tuhan. Mari dage sikataken bujur man Tuhan i bas paksa teneng. Paksa teneng sibenaken. Paksa teneng enggo dung, mejuah-juah man banta kerina.